1916 оной февралиин 15-да Буряадай мэдээжэ поэт, прозаик, драматург, публицист, Эсэгэ ороно хамгаалгын Агуу ехэ дайнда хабаадагша болон буряад романай үндэһэ һуури табигша Жамса Тумунович Тумуновай түрэһөөр 110 жэл гүйсэбэ. Энэ ехэ удха шанартай үдэртэ дашарамдуулан, Уласай үндэһэтэнэй номой санда Жамса Тумуновай дурасхаалай уран һайханай үдэшэ үнгэрөө. Жамса Тумунов гээшэмнай совет үедэ манай буряад зондо, арад зондо ехэ хүндэтэй уран зохёолшо юм. Уран зохёол гээшэмнай мүнөө нэгэ жаахан юм ха юм даа. Нэгэ хүсэд хүндэ уншагдашагүй юм зүйл болоод байна. Тиигээд шан мүнөө энэ үндэ ой баяртай ерээд, дурасхаалынь яашахада ехэ сэдьхэлдэ ехэ зохид байна лэ даа. Энэ дурасхаалай үдэшэдэ уран зохёолдо дуратайшуул, оюутад, уран зохёолшодой холбооной гэшүүд болон бусад айлшад суглараа. Мүн лэ энэ хэмжээ ябуулгада олоной анхаралда номуудай үзэсхэлэн дэлгэгдэһэн байна. Эгээ түрүүшын роман, «Ехын гарай» уран зохёол роман, «Нойрһоо һэриһэн тала» гэһэн роман бэшэжэ, аргагүй ехэ тэрэ үедэ газар хахалһан даляар, шэнэ газар хахалһан даляар буряадай уран зохёолдо өөрын онсо һуури эзэлһэн юм. Энэ романиинь би үнгэрөөһэн намар уншаһан байнаб. Яһала һайшаагдаһан роман байна. Тиигээд ямар юумэ ойлгоо, ямар юумэ ойлгоо, өөртөө ойлгожо абааб гэхэдэ гү, ямар тиижэ буряад араднай яажа тэмсэлдэ бодооб, яажа тэрэ хубисхал тухай, яажа хубисхалай юрэ өөрынгөө хуби оруулааб гэжэ ойлгоһон байнаб. 1955 ондо уран зохёолшын наһа бараһаншье һаа, номуудынь уншагшадай зүрхэ сэдьхэлдэ мүнөөшье хүрэтэр дүтэ байдаг. Тэрэ юрын классик бэшэ, харин бүхы үенүүдэй залуу авторнуудта ёһотой һурган хүмүүжүүлэгшэнь болодог. Жамса Тумуновай табиһан һууриин ашаар буряад уран зохёол эдэбхитэйгээр хүгжэһэн юм. Даша Шерхунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.